Vinaka saka vakalevu na sere. Na ikarua saka ni tukuni yalo na siga nikua, na yakavi ni siga edaidai, Louis Mariwa, Year 13 na Suva Grammar School. Jeremaia 17:7, sa kalougata na tamata sa vakararavi Jiova, ka sa nuitaki Jiova dua ga. Tamada, au vakamacalataki au, na yacaqu qo Louis Mariwa, cauravou ni Kadavu, Nasegai, vasu ga i Macuata, Udupoi, na koro Nabouono. Naka, au mai duri ga na yakavi vinaka nikua, au via mai tukuna ga na vinaka ni Kalou noqu bula, noqu sucu mai, yacova mai na yakavi vinaka nikua, au via vakaraitaka ga na lagilagi ni Kalou noqu bula. Au susu qiliqi e dua vei noqu na, qai au yabaki 2 ga, rau sa veibiu o noqu ta kei noqu na, sega ni vakalailaitaki au. Noqu na, rau, kei rau noqu qase, ratou dau vakananumi au tiko na lotu. Sega ni lai vinaka i tuba, ia me taumada mada vinaka ni loma ni vuvale. Naka, au veiyakavi keitou dau dabe dau lotu, dau vakayaloqaqataki au tiko noqu na, dau tukuna na veivinaka ni Kalou ki na neitou bula, na nona veisotavi. Sega ni dua na ka keitou leqataka, na keitou kakana, neitou wai, neitou vale, keitou raica tiko na lagilagi ni Kalou. Naka, au veitalanoataka ga vale na noqu ka ni vuli na loma ni yabaki sa oti. Mai na loma ni yabaki, na yabaki sa oti, mai na term 1, na term 2, au sega ni dau rawata vinaka tu na noqu ka ni vuli. Noqu na sa dau vosataki au, au levu na gauna dau vakararavi tu ga vei na ka ni qito. Noqu tamada dau qito, susugi mai na levu ratou noqu vuvale ratou dau qito. Sa dau kaya tu ga noqu na, iko sega ni o vaqo tiko ga mo qito tiko ga, io na ka ni vuli tale me toso vinaka. Naka, sa oti mai na loma qito na loma ni term 2, sa yaco mai na term 3. A vaqo sara vei noqu na, sa na qai cava qo na loma ni term 3, ni sega ni rawata dua na ka mai na loma ni rua na term sa oti. Au sega ni vakalailaitaki au, na dua ga na tiko Vola Tabu dau kauta tu na loma ni yabaki sa oti, na Jeremaia 17:7. Au vakararavitaka noqu bula vua na Kalou, vakanuinui tiko ga vei koya. Ni tiko vei kemuni na noqu icaba, ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, vakarorogo tiko mai na biau livaliva, dua ga noqu tatao vei kemuni, ke so na ka ni lako curuma tu loma ni vuravura oqo, ni vakararavitaka nomuni bula, ka ni vakanuinui tiko ga vua na Kalou levu. Ni dabe sobu tiko na vakoso, lewe ni lotu, mai dua tiko noqu vosa lekaleka, sa va tiko na kena levu. Ni sa bula vinaka na italatala qase ni wasewase ko Suva, na noda vulagi dokai, kei kemuni na noqu icaba na itabagone, kei kemuni na ivavakoso ko ni vakarorogo tiko mai ena biau ni livaliva, kei kemuni na tiko rawa ena bogi edaidai. Taumada me vakamacalataki au, na yacaqu ko Vinia Ceva Vesikula, Au gone yalewa ni Kabariki, Nabukelevu, Kadavu. Au vuli tiko e General College, kau Form 6 tiko. Kau lewena tiko na Junior MYF tabacakacaka ko Raiwai. Isaiah 60:22. Keep praying, don't quit. Miracles happen every day. So never stop beliefs. God can change things very quickly in your life. Au taura gauna oqo meu tukuni yalotaka mada na vinaka ni Kalou ki na noqu bula. Na veidredre au lako curuma, se na so na leqa au lako curuma ena noqu veisiga. Au vakavinavinakataka na nona veivuke na Kalou ki na noqu bula. Ena tekitekivu ni yabaki oqo, au sega ni namaka me dua na yabaki bolebole vei au. Levu na ka au lako curuma tu ena veisiga, e sega ni ka rawarawa. Ena yabaki ni bula tu kina oqo, e sega ni dodonu meu se vakatara kina na waigaga ni veivakamatenitaki me vaka na bia se tavako. E mai ka ni rarawa niu mai tara dole tu na waigaga ni veivakamateni koya ena yabaki oqo. Meu talanoa mada me baleta na noqu bula. Tekivu na yabaki oqo, au sa vakatara mai na waigaga ni veivakamatenitaki. So na gauna au dau lako curuma na dredre ki na noqu bula se leqa, au sa dau vakasamataka tu ni sa i koya na lewe ni leqa. Levu na dredre au lako curuma baleta noqu veika vakavuli. So beka na vosa tau tu i vale, sega ni dau ciqoma rawa. Sa dau vakasamataka tu noqu bula. Au vakadinadinataka na noqu bula ni lako vata kei Jisu e sega ni ka rawarawa. Ni da sega ni dau lako vata kei Jisu, da dau vakila sara e levu na veitemaki ni meca. E dau rawarawa na noda vesuki tu ena vesu ni vu ni ca. Tekivu mai na yabaki oqo, sa dau tara tiko mai na waigaga ni veivakamatenitaki. Sa dau lakolako tiko noqu bula, sa dau vakasamataka ni sa i koya na vakacegu. Ena tolu na macawa sa oti, au lako curuma e dua na dredre e loma ni vale. Au lesu mai na vuli, suka mai na vuli. Au bera mai, au sega ni kaya i vale niu afternoon class tiko. Sa vosavosa sara na marama na tinaqu. Na cava na vuna au bera tu mai kina? Tau na vosa. Dina ni ra dau vosa tu na nona itubutubu, dau ka ni veivakulici vei keda na tabagone. Na siga ya so na vosa e tau vei au, au sega ni namaka sara me mai butuka kina na loma ni tauni. Sa vakasamataka tu na veivosa e tau vei au na siga ya, sa namaka meu vaqara yani na vakacegu. Sa levu na veivakasama sa dau lako tu mai noqu vakasama, vaka sara bau tu qo na noda vanua, na laba, na lako vale ni danisi. Levu sara veika sa dau vakatarai keda tu. Na siga oya au butuka na loma ni tauni. Au vakatara kina na waigaga ni veivakamatenitaki. Au sa vakasamataka tu ni sa i koya ga ya na vakacegu ki na noqu bula. Au lesu yani vale na yakavi koya, lai Siga Tabu. Sa kena yakavi ni Siga Tabu, au dabe tiko dela ni teveli, au vuli lesoni tiko, sa vosavosa tale mai na marama na tinaqu. Sa qai dau vakasamataki vua na yaloqu, Turaga, cava beka na vuna e vaqo tu kina noqu bula? Sa qai dau vaqara, sa i vei na sala donu meu muria. Sa lewena tiko na lotu, sa kila tiko na dina, io na noqu bula se bera matata ga. Sa dau masu vua na Kalou, kerea na nona veivuke. Au vakavinavinakataka vua na Kalou ni rawa ni vakaraitaka vei au na gaunisala dodonu meu muria. Ena siga tekivu na siga Moniti koya, sa vakila na nona loloma na Kalou. Sa dau yadra mai mataka lailai, au masu, vakarau meu moce, au masu. Au vakavinavinakataka na Kalou ni rawa ni vukei au tiko. Sa dau kerea tiko vua na Kalou na nona Yalo Tabu me liutaki au. Veidredre cava au lako curuma, se na veileqa au lako curuma, sa dau kerea tiko vua na Kalou me roboti au tiko. Lakolako tu mai na gauna ya, sa vakila sara tiko na veisau ni noqu bula, sa vakila na liga loloma ni Kalou ki na noqu bula. Na veika au sa dau cakava tu e liu, sa tekivu meu sa sega ni dau vakatara yani, sa dau vakasamataka tu, vaka beka vei au sa gauna dodonu meu veisau kina oqo. Sa dau masu vua na Kalou, sa dau kerea tu kina na nona veivuke. Io, na siga edaidai au vakabauta na Kalou ni se bula tiko na nona loloma vei keda. Duidui na vanua keda dui lako curuma, duidui ni leqa keda lako curuma na wekaqu. Au veivakauqeti keda na yakavi oqo, veivakayaloqaqataki keda. O Jisu ga na inuinui ni bula. Leqa cava o lako curuma, nanuma beka o vuravura rawa ni vukei iko, nanuma beka ira na wekamu rawa ni vukei iko. Ena yakavi edaidai, au veivakayaloqaqataki keda, o Jisu na inuinui. Jesus is the hope of life. Ni mai tiko na lewe ni soqosoqo ni lotu ena yakavi oqo, au mai tukuna yalotaka na vinaka ni Kalou ki na noqu bula, sa vaya na kena levu. Sa tiko saka na vulagi dokai ena bogi edaidai, kei kemuni na ivavakoso, kei kemuni tale ga na sema tiko mai ena volamata taumada, au vakamacalataki au mada. Na yacaqu o Vilivi Nasilasila, au vuli tiko na koronivuli Suva Grammar, au Year 12 tiko ya. Au cauravou ni Malolo, Solevu, vosa tiko i Macuata, i Lakeba i Macuata. Naka, au lewena tiko na Junior MF ena tabacakacaka ko Rewai. Au duri ena yakavi nikua meu tukuna yalotaka na vinaka ni Kalou ki na noqu bula. Vakavinavinakataka siga vinaka nikua. Vakavinavinakataka rawa ni mai tara na Kalou meu mai duri, mai tukuni yalo ena siga vinaka nikua. Au tuberi sara mai dua na matavuvale dau lotu. Au vakavinavinakataka na noqu matavuvale. Jina so beka ra tuberi mai so na matavuvale da sega ni kila tu na nodra ituvaki ni bula. Io, vakavinavinakataka niu tuberi tiko mai. A dau vosa tiko vei noqu itubutubu baleta na bula vinaka kei na bula ca. Iko tadua ga na jiga tiko na nomu lako na yasana vinaka kei na yasana ca. Vakavinavinakataka tiko na veiyakavi keitou dau deba me keitou dau sokalou ena veivitu na kaloko. Tou vakavinavinakataka tiko na nona vakatara na Kalou me keimami dau deba vata vakamatavuvale. Se gauna na so da dau vucesa beka i vale na lotu. Dau vakavinavinakataka tiko ga vei na marama tinaqu na dau vakautaka tiko na lotu ena bula ni neitou matavuvale, o rau na noqu tubutubu, o rau na taciqu, a dau vucusataka tu na lotu, se bera na gauna ni lotu, a dau tekivu na qaravi yaqona. Na taciqu qase, a dau oso ga na, dau oca na tinaqu, dau vosa vei koya. Na tiko na yabaki 21 tiko. A dau oca na tinaqu, so na gauna sa dau mateni mai vale. Sega ni kila na noqu tutu, dau sevaka sara koya na tamata me dau curu yani vale me mateni tu. A dau oca tiko na tinaqu na vosa vei koya. A dau vakavinavinakataka tiko ga na tinaqu ni vakatarai koya tiko ga loma ni vale. Sega ni cakava tiko na ka ca. Ia keda sega ni kila tu na dau digidigi ga e tiko vei keda. Kevaka meda via bulataka na bula vinaka kei na bula ca. Vakavinavinaka tale tu ga na siga vinaka nikua. Vakavinavinaka tale na nona solia tiko vei au na cegu ni bula, kaukaua, na qaqa, kila ka. Tale kina, vakavinavinakataka na noqu matavuvale, na dau veikaroni tu na veigauna kece na noqu bula. Au susu mai na susu liga e dua mai na marama tinaqu ga. Io, vakavinavinakataka ni nona veitaqomaki kei na nona dau vakaraici au tiko. Kalesi walu sa gole noqu ta. Io, vakavinavinakataka tiko ga vei na Kalou na nona veitaqomaki. Sega ni ka rarawa na susu liga e dua mai, na ka lako curuma noqu na. Kemuni ga na marama tina kila tiko na veisusu liga e dua. Io, vakavinavinakataka kemuni na marama tina na dabe tu vei na siga vinaka nikua. Vinaka sara vakalevu na veisusu tu vei na nomuni matavuvale. Sega ni ka rarawa na veisusu tu. Io, toro na gauna qo vakavinavinakataki kemuni. Au susu tiko mai Raiwai. Tini levu na veimurimuri na vakatoboka i yasayasa. Io, sega ni ka vinaka na veimurimuri tu, da lako tu, da lai tini tu, da na vanua ca, da sega ni namaka tu. Vakavinavinakataka na Kalou ni vakatarai au mai lewena tiko na lewe ni JNMF na tabacakacaka i Raiwai. Au dua na ka dau vakaweleweletaka tu na lotu. A qai 7 ga na yabaki qo. Au vakavinavinakataka tiko na nona veimasulaki na noqu na. Noqu na, na veisiga kece ga na sega ni cala ena masulaki keimami tiko na luvena, keirau na luvena. Au vakavinavinakataka na veisusu vei kemuni na lewe ni tubutubu. Na vakavinavinakataka sara na veisusu vei kemuni. Sega ni ka rarawa na veisusu tu. Vakavinavinakataka na nomuni solia tiko na yalomuni, na nomuni lomani keimami tale tiko ga na luvei kemuni yadua. Vakavinavinaka sara tiko na siga vinaka nikua. Vakavinavinaka tiko vei kemuni na tubutubu. Au mai duri na siga vinaka nikua, meu mai tukuni yalotaka ga dua na ka lekaleka. A tiko sobu na lewe ni vavakoso, dua na ka lekaleka mai wasea tiko, sa vosa sara tiko vei na kena liu. Ni sa bula vinaka saka na lewe ni vavakoso ni dabe tiko ena siga nikua. Ni sa tiko saka na talatala ni tabacakacaka o Suva. Sa tiko saka na talatala qase. Tiko saka na vulagi dokai na yakavi nikua. Meu vosoti saka niu mai tu cake tu kei na noqu isulusulu. Sega beka ni rakorako e matamuni ni na taroga na cava au mai cakava tu ena matamuni serau. Tiko saka na veililiu ni veisoqosoqo yadua ena tabacakacaka oqo o Suva. Au saka. Sa rui talei na Kalou ni vunia na ka, qai da kalawa tu yani, eda sega ni kila na vanua eda lako kina. Ia ni da vakararavitaka tu vua na Kalou, e dei vinaka tu vei koya na vanua eda kalawa kina qori, e sega ni na butu cala na yavamu. Au tiko Domona Kibau, turaga ni vanua Soga, au lako mai Viti, susu cake ga na noqu koro ni vasu mai Vione. Au vakavinavinakataka na marama na tinaqu, na gauna sa yali kina na noqu qase, na vosa au qai dau rogoca vei koya, sa sega na tamamu ena dela ni vuravura oqo, na Kalou duadua ga oqo ena tamamu tiko ena dela ni vuravura. Sa i koya na gaunisala au droinitaka e mataqu me yacova niu sa mai tokara kina na uniform oqo, kau na vakarewataka kina na kuila ni Kalou oqo ena mata ni na lewe i Viti, vei keda na tabagone, ena veisiga kece sara. Nanuma na Kalou oqo, sa lai cecere sara na veika o yacova, se na sotava tu beka na dredre, na Kalou levu oqo e sega vakadua ni na sogota na matana se na daligana me rogoci iko. Sa i koya na noqu tukuni yalo ena yakavi daidai. Vinaka vakalevu, sa lai yacova yani na sotia ni Bolatagane, sa yabaki 19 oqo na noqu veiqaravi, lesu tale mai oqo e noda. Au vuli ga mai Vione Primary School, Vanuaso Primary School, District School, me yacova na noqu mai vuli e Laucala Bay Secondary School. Gole yani, au tiko qori e G2 Estate, Raiwaqa, Raiwai, gole cake yani qori Tamavua, ena vuku ni vakasaqara me rawati na vuli, meu cavu isausau ena veisiga ni mataka. Sa cala kece ya, au yaco ga na Form 6, lesu tale lai tominiu tale na koro Cabuka, me veivuke tu vei tinaqu ena bula ni veisiga. Na Kalou, ni ko masu, kakua vakadua ni yalolailai. Keitou cabeta na veidelana, sotava na kena duidui ni draki. Nanuma me dua tiko ga na nomu inuinui, sega ni na veisau. Ke sa takoso mai e dua me mai temaki iko, yalovinaka, taciqu, ganequ, tina, tama, liuliu ni lotu kei na veitabana. Duri doudou ka kaya sega, au na vakararavitaka na Kalou oqo noqu bula me na idusidusi vinaka ena veisiga ni mataka. Au mai tiko saka meu wasea na vinaka ni Kalou oqo. E yacova yani na veiqaravi ena Tokalau e Loma, Afghanistan, sega ni yali na masu, wili Vola Tabu, me yacova na gauna me ra soli bula kina na gone ni valagi Peritania. Masu mada me datou se bera ni taubale yani. E a dua na ivakaraitaki vinaka. Au vakavinavinakataka na Kalou, na draki ni bula au sotava tiko qori, ke dredre, kakua vakadua ni ko guce ena masu kei na lolo. Vinaka vakalevu ena noqu tukuni yalo ena yakavi nikua, kena rua na inaki levu au mai tiko kina oqo i Viti kei iratou na noqu ilawalawa. Vakavinavinaka ni ratou veitomani tiko mai ena loma ni macawa. Sa kavitu ni siga nikua, keitou taubale tiko mai Lautoka me yaco vakadua uci ni vanua Verata Tailevu. E rua na inakinaki ni neitou taubale oqo. Me valuti na waigaga e sa teteva tiko na noda vanua kei na kena yaco mai. Kena karua, me ra maroroi na noda veterans. Ira sa ra qarava maroroi na matanitu mai Peritania se i Viti. Matanitu cava ga era qarava, era digitaka e lomadra me ra biuta yani na vanua era qarava tu ya, me ra mai vakaitikotiko tale ena noda matanitu oqo e Viti. Vinaka vakalevu na veiciqomi, vinaka vakalevu na nomuni solia na nomuni gauna me ra ciqomi tale na nomuni vuvale ga sa ra digitaka me ra mai vakaitikotiko e Viti. Sa i koya e rua na usutu levu ni neitou taubaletaka na gaunisala mai Lautoka me yaco mai oqo e Suva. E levu na ka keitou vulica ena tolo ni gaunisala ya. Sa wawale, e vei na kakana, o cei me kauta mai, keitou lai moce i vei? Na taro oqo e lako tu ena vakanananu ni veisiga. Keitou sega ni leqataka ya. Me keitou itavi ga, neitou itavi, me keitou taubale. Na cakacaka mana e cakava na Kalou oqo, ni o vakararavitaka tu vua na nomu bula, ena sega vakadua ni dua na taukei kai Viti ena leqa. Ni o lako tiko e Viti, vavalagi, se na cecere ni vanua o na taubaletaka, o na sega vakadua ni leqa. Keitou vakadinadinataka, Keitou vakabauta na italanoa ya ena vakauqeti keda. Na ka vinaka ga mo cakava, se maji iko vua na Kalou oqo, ena veivakararamataki. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu vei Sergeant Bo Tavatava na nona tauyavutaka na taubale oqo, e tauyavu mai Lodoni, Igiladi, me solia lesu tale e dua na ka e vua na community levu oqo e Viti. Kei ratou na neitou lawalawa mai na First Battalion Scots Guards kei na Coldstream Guards, ena mataivalu levu oqo na British Army. Au mai tu oqo na kena tamata, meu suai ni nomuni cakacaka. Sa dede beka na vosa, sa sega ni rogoci. Keitou sa mai colata na kena mosi ena tolo ni gaunisala oqo, na Queen's Road kei na King's Road. Me keitou colata vata kei kemuni na tubutubu, kemuni na veiliutaki ena noda vanua lomani oqo o Viti. Na ka keitou kerea ga vei na tabagone kei kemuni na matua. Say no to drugs. We want to choose good. We want to do good things, and we have hope that one day you will be success in life. And nanuma vinaka, nanumi ira, ira na veterans, ke sega ni veterans, o ira sa oti nodra veiqaravi mai vanua tani. Ni ciqomi ira vaka dua na tama, dua na tina, ni ra sa digitaka noda matanitu, me ra mai tiko vakacegu kina, sa oti na cakacaka. Dou tiko saka na vulagi dokai, na talatala qase ni nodatou lotu vinaka oqo. Kei kemuni na kena veiqaravi, na matasere, kei kemuni na lewe i Viti, ni vakarorogo tiko mai ena yakavi edaidai. Mai dua saka na noqu vosa lekaleka sara. Vakavinavinakataka na Kalou levu oqo. Say no to drugs, Fiji, and continue to support veterans. O ira oqo era sinai tu na taledi, kila ka kei na veiqaravi. Vakayagataki ira vei na noda community, ciqomi ira me vaka ga e dua na tama kei na tina. Meu vosoti, niu vosa baleca tiko na nomudou ituvatuva ena bogi nikua. Me keitou sereki na luvemuni, na luve i Viti, keitou taubale tiko oqo ena gaunisala me yaco yani ki Verata na Siga Lotulevu. Sa neitou vakanuinui vinaka na nomuni qaqa ni masu, me keitou nanumi kei ira na tabagone, na sausau kei Viti, me ra vakadrewataka na vinaka, me na dina tiko ga na Kalou vinaka oqo. Vinaka saka vakalevu. Sa cabe saka yani ki lagi na nomuni tikotiko tabu, Jiova na neimami Kalou, na Tamai keimami vakalomalagi. Na neimami sere masu, na yalo e gagadre, na neimami gadrevi kemuni ena yakavi ni siga edaidai. Keimami sa masu kina ki vei kemuni ena yakavi ni siga edaidai. Keimami sa kerea saka kina na nomuni veituberi na Kalou na Yalo Tabu, na vu ni ka dina ki na neimami bula. Tuberi keimami tiko ena yakavi ni siga edaidai. Sa mai cava na imatai ni wasewase ni veiqaravi ki vei kemuni. Era sa tukuni yalo na isolisoli, era sa vakadinadinataka saka na nomuni loloma na yakavi ni siga edaidai. Keimami sa goleva saka ena ikarua ni wasewase. Keimami ia na veiqaravi ki vei kemuni me ka vakayalo dokai. Era tiko sobu saka na iliuliu saka ni wasewase, na italatala qase, na veitacini vakaitalatala ena nodatou loma saka ni wasewase. Sa veikidavaki saka tiko yani vei kemuni saka na ivavakoso ni dabe ena yakavi ni siga nikua. Vei kemuni na wekai keimami o ni vinakata, o ni gadreva mo ni mai rogo vosa ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Meda duavata ni da lagita tiko na Kalou vinaka oqo. Au sa veikidavaki tiko ena bula vinaka ena yakavi ni siga edaidai. Da masuta ka da vakabauta ni na liutaki keda tiko vakayalo ka vakaidina na Kalou levu oqo Jiova. Me vaka e kaya na nona vosa, le rua le tolu e vakatusa na yacana, sa tiko o koya na keda maliwa ena yakavi ni siga nikua. Au veikidavaki raraba saka tiko vakalekaleka ena yakavi ni siga nikua. Ra kidavaki saka tale tiko ga o ira na vakarorogo tiko mai ena mona livaliva. Keimami vakabauta saka tiko na tiko oqo ena Sukuna Park ena yakavi ni siga edaidai. Ni da tarai kemuni tale tiko ga yani na biau livaliva ni noda Kalou ena yakavi ni siga nikua. Sega wale ga ni na vosa ki vei keimami, e vosa vei keda, e vosa vei Viti ena yakavi ni siga nikua. Meda vakadinadinataka me vaka na tukuni yalo da sa qai rogoca saka tiko ena yakavi ni siga nikua. Sa sega tale ni dua na inuinui vinaka, sa i Jisu Karisito duadua ga. Noda veiqaravi saka na yakavi ni siga nikua na sega saka ni veisau mai na ituvatuva e sa qaravi oti tiko ena rua na bogi. Sa na oti saka ga oqo, sa na dua na malagati saka na imatai ni sere, na dua na masu, sere ni tacake, sa na wiliki saka tu na lesoni, na dua saka tu na vosa ni veikidavaki, na sere ni vakavinavinaka, ni bera ni da na qai sureta tiko na noda vulagi na yakavi ni siga edaidai, me na mai soli vunau saka tu vei keda na yakavi ni siga nikua. Tomani saka na noda veiqaravi ena sere sa vakarautaki ena 175 ni sere. 175 ni sere, au kerea ke sa kune na sere oqo, da tu cake me da lagata vakadomo levu vua na noda Kalou. Vinaka saka vakalevu na sere, ka sa gole saka vua na Kalou ena masu. I lomalagi na itikotiko tabu. Na nomuni itikotiko Jiova na neimami Kalou na Tamai keimami vakalomalagi. Na Kalou ko ni sa bula mai liu, ko ni bula edaidai. Ko ni na bula saka tiko tawamudu, kaya saka na nomuni vosa na Alifa kei na Omeka, na ivakatekivu kei na ivakataotioti. Kalou sa sinai saka tu ena loloma kei na dina, na loloma e vakaikuritaki. Ko ni sa vakatakila ena Luvemuni ko Jisu Karisito. Ko ni a tala mai mai Suca ena vale ni manumanu mai Peceliema ena vanua beci. A sa tubu cake ena vuku kei na yalomatua. Me yacova saka na delana mai Kalivari, sa soli bula ena vuku i keimami na nomuni tamata. Ni ko ni sa lako mai mo ni vakasaqarai keimami me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Keimami sa vakacaucautaka na nomuni loloma na yakavi ni siga edaidai me keimami duavata na wasewase e Suva me keimami vakatusa mai na vu ni yalo i keimami. A nomuni loloma sa rauti keimami vakavinaka. Nomuni loloma sa rui rabailevu ka titobu. A nomuni loloma sa savasava. A nomuni loloma sa cecere. A nomuni loloma sa sega saka ni qai dau veivakaduiduitaki. Sa sega tale ga ni dau veivakadiridaini. Sa ubi keimami vata vakatautauvata na nomuni loloma. Keimami sa cavuta na wasewase o Suva na yakavi ni siga edaidai. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na soli bula ena vuku i keimami. Na Gone Turaga o Jisu Karisito ko sa yaco me neimami Turaga, sa yaco saka me neimami iVakabula. Na Kalou na Yalo Tabu, na Dauniveituberi, na vu ni ka dina, ko ni a kaya, au sa lako cake, au na qai tala mai e dua na Dauniveivakacegui. Na Kalou na Yalo Tabu me na tiko vata kei kemudou. Turaga, keimami sa cavuta na vakavinavinaka ena yakavi ni siga edaidai. Sa sega ni dua na gauna keimami na luveniyali rawa kina na nomuni tamata. Baleta ni ko ni sa tikotiko ga vata kei keimami. Ko ni sa tawa rairai kei na neimami bula. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga na wasewase o Suva. Keimami sa vakavinavinakataka na tuvatuva ko ni veivakarautaki kina ena loma ni macawa oqo na neimami Kalou. Turaga, na yakavi ni siga edaidai, keimami gadreva Turaga me keimami toro mai na yakavi ni siga nikua, me keimami mai vakavinavinaka ka vakatutusa saka tale ga ni keimami tamata bula druka, bula ivalavala ca. Ka saka na nomuni vosa, dou mada mai, dou mada mai, me datou mai veivosaki, kevaka sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vulavula me vaka na uca vulavula. Ia kevaka sa damu vakakula, e sa na vaka na vutika ni sipi. Ko vakadua sa vakatusa na nona ivalavala ca, ko ni sa yalodina, ko ni yalododonu Turaga. Mo ni na vosoti keimami ka bokoca na neimami ivalavala ca, ka guilecava vakadua na neimami Kalou. Na wasewase o Suva sa cuvaki sobu, sa vakatutusa na yakavi ni siga edaidai ni keimami gadreva tu ga na nomuni veivakabulai ki vei keimami na neimami Kalou. Keimami sa masu kina Turaga ni vakavinavinaka na yakavi ni siga edaidai, ena nomuni rogoca saka tu na neimami masu. Ni keimami sa toro tale ga mai ni kaya na nomuni vosa, kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova, ka sa nuitaki Jiova duadua ga. Ena vaka na ulunivanua ko Saioni, ena tudei ka tawamudu. Turaga, oqori na vanua keimami ravi kina, keimami vakavinavinakataka vakalevu ena delana mai Kalivari. Ko ni solia vei keimami na inuinui bula, ni keimami sarava Turaga na nomuni cakacaka kaukaua, ni sa vakadrukai na mate, vakadrukai na cakacaka ni vu ni ca, sa vakadrukai na ibulubulu, ko ni sa tu cake tale, keimami sa kalougata, ni keimami vakabauta ka nuitaka e dua na Kalou, sa tu vei kemuni na kaukauwa kei na lewa mai lomalagi e cake kei na vuravura e ra. Keimami sa masu Turaga, keimami kerea ki vei kemuni na yakavi ni siga edaidai, mo ni yalovinaka na neimami Kalou. Ni qai wanonova, ni raica Turaga na neimami vanua lomani o Viti na siga edaidai. Sa mai oti na tukuni yalo, era tukuni yalotaka tiko na neimami solisoli na luvei keimami, na talei ni bula ni vakararavi ki vei kemuni. Ia era kalouca eso na luvei keimami, era butu sevata Turaga na ivakaro vinaka mai vei kemuni. Era sega beka ni rogoca na nomuni vosa ena dua na gauna. Turaga, na yakavi ni siga edaidai, keimami gadreva, keimami vakananumi ira ki vei kemuni na luvei Viti na neimami Kalou. Era vesuki tu na wai ni mate ni veivaqaqai. Turaga, na yakavi ni siga nikua, keimami sa tataunaka saka na nodra bula ki vei kemuni. Sa kaukauwa na cakacaka ni vu ni ca. Keimami sega ni yalolailai na tamata vakabauta, ni keimami vakabauta e dua na Kalou sa qaqa oti Turaga mai na cakacaka ni vu ni ca. Ni yalovinaka me vakasavasavataki na neimami vanua. Na cakacaka dukadukali e tovolea na vu ni ca me vakamalumalumutaka kina se vakadruka na nodra bula na luvei keimami. Bogi ni siga edaidai, keimami sa duavata na wasewase o Suva me sa laveti ga na nodra bula ki vei kemuni. Qori na vanua sa tu kina neimami inuinui bula ena yakavi ni siga nikua. Keimami sa vakatusa na yacamuni Jisu, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa. E rogoca na vu ni ca, e sautaninini. Baleta Turaga, qori na yaca keimami nuitaka ka vakabauta na bogi ni siga edaidai, ni na vakasavasavataka na neimami vanua. Keimami sa masu saka tale ga ki vei kemuni na veivakatulewa kece ga e vakatulewataki tiko kina na kena qaravi neimami matanitu, qaravi na neimami vanua. Keimami sa laiva ki vei kemuni na neimami Kalou. Sa kaukauwa na veika e kauta mai vuravura, Turaga, sa vakayagataki vakalevu na mona livaliva na neimami Kalou, me vakalekalekataki, me vakarawarawataki na veika keimami rawata, na veika keimami sarava. Ia ena bogi ni siga edaidai, keimami rai tiko ki vei kemuni Jisu, kaya na nomuni vosa, o i au ga na sala, o i au na vu ni dina, o i au na vu ni bula. Oqori Turaga na inuinui ni wasewase o Suva na bogi ni siga edaidai, ena neimami cabora tiko na neimami vanua lomani o Viti, ka vakauasivi na nodra bula na luvei keimami. Wasewase o Suva sa tataunaki saka tale ga ki vei kemuni. Nodra bula na italatala qase, Turaga, nodra bula, nodra vuvale, sega beka ni itavi rawarawa. Ia keimami vakavinavinaka vakalevu ni o kemuni na neimami Kalou ko ni veikacivi, ko ni veilesi. Turaga, sa tu saka tale ga na nomuni veivakarautaki kei na nomuni veiliutaki kei na nodra bula, kei na nodra vuvale ena bogi ni siga edaidai. Na walu tabacakacaka kei na vuvale vakaitalatala, bogi ni siga nikua na neimami Kalou, keimami sa cabora tiko na nodra bula, na bula ni veiliutaki, ni kena qaravi na nomuni lotu na Tamai keimami. Na ivavakoso ka vaka kina vei ira na wekai keimami era vakarorogo tiko ena bogi ni siga edaidai. Keimami sa duavata me keimami cabora ka tataunaka neimami bula ki vei kemuni na neimami Kalou. Turaga ni yalovinaka, Turaga Jisu, nomuni vosa ena rogo vei keimami ena bogi ni siga edaidai, me sa vosa ni veidusimaki, vosa saka ni bula ki vei keimami, ka rawa kina ki vei keimami me keimami rawata na bula vakainaki mai vei kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni rogo masu na bogi ni siga edaidai. Sa cabo tiko na delana cecere sara ni vakabauti kemuni. Sa cavuti sega saka na yaca tani, na yaca talei saka ni Luvemuni ko Jisu Karisito, ko na neimami Turaga, ko sa dau vakavulici ira na tisaipeli me ra masu vata na vakabauta ka kaya: Mai keimami mai lomalagi. Sa bokoca oti na nodra sa ivalavala ca vei keimami, ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca, ni sa nomuni na matanitu kei na kaukauwa kei na leqa. Sere saka ni tacake, lagati saka na sere oqo ni da dabe saka tu ga. Sa na liu saka tiko na noda veikidavaki ni bera ni wiliki saka tiko vei keda na vosa ni Kalou. Au na gadreva meu na vakamacalataka mada na noda vulagi ena bogi ni siga nikua, na italatala ni tabacakacaka ni ovisa, na italatala Joeli Mawi, nodra itikotiko vakaturaga saka, vanua na vuna vakaturaga saka i Davetalevu. Ya saka na noda vulagi dokai ena yakavi ni siga edaidai. Au saka, sa tiko saka na neimami vulagi dokai ena yakavi ni siga nikua na gone turaga na italatala ena tabacakacaka saka ni ovisa. Ena vukudra saka na iliuliu saka ni wasewase na italatala qase, veitacini vakaitalatala ena loma ni wasewase, ena qase ni lotu. O ira saka na cauravou, na goneyalewa, na turaga, na marama, o ira na lalai. Vakasa tale ga kina vei ira na wekada era vakarorogo saka tu ena yakavi ni siga nikua. Sa ka dokai saka vei keimami me keimami kidavaki kemuni ena yakavi ni siga nikua, ena yaca ni Kalou na Tamana, na Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Ka keimami vakabauta ni sa ilesilesi ni Kalou ki vei kemuni ena bogi ni siga nikua, me rogo na vosa ni Kalou ena vanua o Suva, i Viti ena bogi ni siga edaidai. Ni sa idewadewa ni Kalou vei keimami ena bogi ni siga nikua, ka keimami sa wawa ena bogi ni siga edaidai me keimami rogoca na vosa ni Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni solia na nomuni gauna ena bogi ni siga nikua, ni vakaiotaka na veisureti. Keimami sa cavuta kina na vakavinavinaka. Ni tiko saka na neimami vulagi dokai ena yakavi ni siga edaidai, ena vukudra saka na italatala qase, ka vaka kina veitacini vakaitalatala na loma ni wasewase levu o Suva. Keimami kidavaki kemuni vakalekaleka saka tiko ena vica na malanivosa dravudravua sa vakasaka na kena levu. Sa veikidavaki saka tale tiko ga vei keda na tiko rawa na bogi ni siga nikua, vakavinavinaka vakalevu ni da yaco tiko mai vakalelevu. Dina ni miri vakalai na uca, ia e sega ni tarovi keda na noda yaco mai na bogi ni siga nikua, na noda gagadre mai, karamaca mai meda mai rogoca na vosa ni Kalou. Sa ka levu saka kina na vakavinavinaka ena bogi ni siga edaidai, ni sa kidavaki tiko ka da vakabauta vata na vosa ni Kalou ena noda na bogi ni siga nikua, ena veisotavi, ena veivakarautaki saka tiko kina na Kalou. Ni tiko au kidavaki kemuni saka vakalekaleka, sa vakasaka na kena levu. Vinaka vakalevu na matasere rogorogo vinaka vakatarataki keda tiko na bogi ni siga nikua. Keimami gadreva tale ga me keimami cavuta na vakavinavinaka ena yakavi ni siga edaidai, ena sere rogorogo vinaka e rogo saka tiko na bogi ni siga nikua. Sa gauna saka me na rogo saka kina vei keda na vosa ni Kalou. Vinaka, na vosa ni Kalou me rogo vei keda na bogi vinaka nikua. Kerea meda raica vata na noda iVola Tabu vou, na ivola i Marika, na kena wase e 10. Marika, na kena wase e 10, tekivu na noda wili vola mai na ika46 ni tikina, yacova ni sa wili oti na ika52 ni tikina. Marika wase 10, tekivu na noda wili vola mai na ika46 ni tikina, yacova ni sa wili oti na ika52. Ke sa kune, sa noqu itavi meu na vakarota yani. A ra sa yaco ki Jeriko. Ia ni ra sa lako tani e Jeriko, ko koya kei ira na nona tisaipeli, kei ira era lewe vuqa sara, sa tiko ena tutu ni sala me kerekere ko Patimeo na mataboko, na luve i Timeo. Ia ni sa rogoca ko koya ni sa i Jisu na kai Nasareci, sa vakatekivu me kaci, ka kaya, I Jisu na luve i Tevita, ni lomani au mai. A ra sa lewe vuqa era vunauci koya me tiko lo. A sa qai kaci vakalevu cake kina ko koya, Na luve i Tevita, ni lomani au mai. Sa qai tu vakadua ko Jisu, ka sa kaya me kacivi mai. A ra sa qai kaciva na tamata mataboko, a ra sa kaya vua, Mo vakacegu, tu cake, sa kacivi iko ko koya. A sa biuta na nona itutuvi ko koya, ka tu cake, ka lako vei Jisu. A sa vosa ko Jisu, ka kaya vua, A cava ko sa vinakata meu cakava vei iko? A sa kaya vua na tamata mataboko, Kemuni na Turaga, meu rai rawa. A sa kaya vua ko Jisu, Mo lako ga, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. A sa rai rawa sara ko koya, ka sa muri Jisu ena gaunisala. Kerea na Kalou me qai vosa vakalougatataka na nona vosa sa wili oti vei keda na bogi vinaka nikua. Sere, au kerea meda na tu cake, da lagasere vua na noda Kalou. Au sa kerea meda sa cuva ena masu, ni na sega ni lailai rawa na Kalou ena bogi edaidai. Ni na cecere tiko ga, ko ni na levu tiko ga ena veigauna kece. Mai na veika keimami dau vakasamataka, dau uneraki keimami ka yavalati keimami. E sega ni kauta tani vei keimami na dina, ni ko ni se cecere tiko ga. Nomuni vosa e vakadinadinataka vei keimami ena bogi edaidai. Vuqa na italanoa ka dusia tu ni ko ni se levu tiko ga na Kalou. Mai na ka e lako curuma tu o Viti, ka e lako curuma tu na neimami vuvale, neimami vanua. Oya sa dau nuidei kina na yalo i keimami, me keimami dau vakananumi tiko ga ena ka vinaka ko ni sa dau cakava vei keimami. Ni vosa mai vei keimami, ni vosa ki na butobuto, ni vosa ki na maliwa lala, ni vosa ki na tamata, ni vosa ki na vuvale, ni vosa ki na vanua, vosa ki na matanitu, ni vosa ki na lotu ena bogi edaidai. Vakarokorokotaki na yacamuni, ena yaca i Jisu ga na neimami Turaga kei Vakabula. Emeni. If you want to see hope, look from the heart. Don't look from your physical eyes. You will only see problem in your physical eyes. But if you want to see the hope in Jesus, look from within, from your hearts. Open your hearts. Accept Jesus as your personal Savior. Rai tiko mai na yalomu kevaka o vinakata mo raica na inuinui ni bula. E sega ni rawa ni o raica ena matamu vakayago. O na raica mai na vu ni yalomu. The struggle in our nation is real. People are looking for answers. People are complaining. Complaining is the indication that there is a problem somewhere. Tiko e dua na leqa. E na vuna e dau vosa kina na tamata, dau vakalelewa kina na tamata, e dau dusi kina na tamata. E tukuna tiko ni tiko eso na ka ka dodonu me vakavinakataki. We can see in almost aspect and walks of life in Fiji that people are demanding for answers, demanding for solutions. Eda sa raica ni tamata era sa vakasaqara na isau ni taro ena gauna edaidai. In the political level, you can see that some people are complaining about political masters. Corruption, too much talk, wasting of time, wasting of taxpayers' money. That is what people are complaining for. Sa sivia na noda vosa. Eda sa vakasaqara na tamata, sitting from your comfortable chairs while ordinary Fijians are struggling with real life situation. Ya na ka era sa vakalewai tu kina oqo na noda dau ni veiliutaki. vakapolitiki. When we looking into the church, there is too much talking and preaching on social media, pushing for religious tolerance, religious doctrine, and religious belief. Sa levu na ivunau da sa rogoca tu nikua. Some had interpreted the Bible to suit their own agenda, and in worst case scenario, denominational doctrine are confusing the people. So vei keda gona e sega ni yaco rawa vei Jisu. O na sese tu ga na ivakavuvuli vakalotu sa ra moso tu e Viti edaidai. Ni vosota ni vakaraitaka na vakasama oqo. People are confusing. O cei me vakabauta, se me lako i vei, se me rai ki vei. Ena veisoqosoqo lotu kei na ivakavuvuli duidui eda sa dui tutaka tu edaidai. Ko au kaya tiko kina, levu vei keda na sega ni yaco rawa vei Jisu, na sese tu ga oqo e vuravura. Ena levu ni vakavuvuli eda sa vakasosataki tu kina nikua, ka vakayalia vakadua na irairai ni Kalou eda vakabauta. E bibi na ka au via vakamacalataka ena siga edaidai. Eda sa raica tu na vakaloloma ni bula sa tu e Viti nikua, ena veisaqasaqa ni veivakavuvuli vaKarisito e Viti edaidai. You know, sometimes the church is so busy, but ineffective to deliver the service. The church is not meeting the expectation or the spiritual inner longing of the people. Na gagadre ni tamata, na yalo ni tamata, na ka e vinakata na tamata. Levu na gauna sa sega ni sotavi tiko ena gauna nidai. Ni da rai ena vanua sa mamada mai ka sega ni vakaibalebale e so na noda ivakarau vakavanua. Sa levu na ka eda sa veiwalitaka, e levu na ka dina e maroroi tu kina noda vanua, eda sa veiwalitaka ena gauna oqo. Au sarava tiko e dua na matameke, ni vosota levu vei kemuni, au sarava e dua na matameke eratou vakamarautaki toka kina e dua na delegation mai China vei iratou na nodatou mai Rewa. Au sa totoka na matameke ya. Kei na veivanua tale eso, au kaya tiko ga dua na kena ivakaraitaki. Sa veiwalitaki e levu na ka. Sa yali na domo ni veituberi kei na veivakavulici. Vakayagataki ni sivia na yaqona ni Viti, sa vakavuna na vucesa kei na vakadreu China, vakadreu China ya na tutuvi, ni sa 10 na kaloko se moce ga. 10 na cavu tapioka e veiraiyaki, baleta ni sa sega ni dua na ka e kotea rawa. Sa sega na veivakavulici mai vale. Ya na vuna sa sivia kina na gone, vosa bibi, viavia levu qaciqacia, sa tubu e Viti edaidai, baleta ni sa sega ni vakadaberi ena dua na ivakavuvuli. Na vanua e maroroi kina na vinaka ni tamata, sa sega na ivakavuvuli. Ni sa na wekaqu, na iVolatabu ena dina tu ga, vakavulica na gone na sala dodonu me lako kina, ni sa qase mai, ena sega ni lako tani mai kina. Vakaibalebale wase 22 tikina e 6. Social issues sa veitalanoataki tu e Viti nikua. Vakayagataki ni waigaga, HIV and AIDS, abuse of social media, na vakatatalotaki ni vakawati se vakavuvale, dua tu na ka levu e Viti edaidai. Vakatatalotaki. Sa toka i kea sa sega ni vinakati ka qo, biu dua tale. Sa toka i kea sa sega ni vinakata, biu dua tale. Na vakatatalotaki ni vakamau, na vakatatalotaki ni vakawati, ni vakavuvale e Viti edaidai. Au nuitaka ni veivuke vei keda na Kalou ena bogi nikua. But for those who found Jesus and met him personally knows a different story. Ya na vuna ena davo kina na noqu ivunau. O ira sa sotavi Jisu, o ira sa kilai Jisu vakadina, duidui tiko na nodra italanoa, rawa ni ra tukuni yalotaka ena bogi edaidai. Mai na vuravura bolebole ki na dredre, ki na dua na bula vou, ka vakaibalebale vata kei na Kalou. O ira sa sota kei Jisu, era sa vakadinadinataka ni rawa ni veisautaka na Kalou na nomu vuravura. Mai na makawa ki na vou, mai na nuka ki na nuiqaqa, ki na qaqa, mai na nuiqawaqawa ki na taqa, ki na dua na inuinui vou ni bula. Me vaka eda goleva tiko na loma ni macawa oqo. Ni sa na wekaqu, na iVolatabu e sinai kina na italanoa ni nona sota o Jisu kei na tamata, ka solia vua na tamata e dua na bula vou, solia vua na tamata e dua na inuinui vou. Marama turidrabalavu ni tarai Jisu e mudu vakasauri na idavedave ni dra vua. Turaga ko a davo koto ena nona isilisili mai Sailoama, ni sota vata kei Jisu, e kaya na iVolatabu me tu cake, e bula na tamata oqo. Tamata curumi tevoro, ni sota kei Jisu e sereki. Pita vata kei Joni, ni ra vakarota na lokiloki ena yaca i Jisu, e tu cake na mataboko, ni sota vata kei Jisu, e rai na mataboko. Era sa vosa vakacacataka na mataboko, era sa tukuna vua, iko kila ni o Jisu tamata ivalavala ca? Ni kila na ka qai tukuna na mataboko, au sega ni kila tamata ivalavala ca ko koya se sega. E dua ga na ka au kila ni o mataboko e liu, ia oqo sa rai rawa. Au sa vakadinadinataka. Jisu vinaka, na Jisu au qarava. Kemuni sa na wekaqu ena siga edaidai. A cava tale se vo? Se itukutuku cava tale mo rogoca e Viti me rawa ni o qai vakabauta kina ni sa iwali ni leqa e Viti, ena vanua, ena vuvale, sa i Jisu ga vakataki koya. Jisu na inuinui ni bula. People to meet Jesus. People to accept Jesus as their personal Lord and Savior. Meda ciqomi koya, dolava na yaloda, rai mai na vu ni yaloda, me rawa ni drau sota kei na inuinui ni bula. Talanoa kei Patimo sa keda italanoa. Keda da cumu aqara tu ena vakasaqaqara bula. Au sega ni kila de dua iko vakarorogo tiko mai nikua, dabe tiko i ke se o lako tiko na tolo ni gaunisala. E nomu cakacaka tiko na veisiga oqo na vaqara bula. Qo na kemu italanoa. Na italanoa kei Patimo sa keda italanoa keda, eda vakasaqaqara, eda cumu aqara tiko ni da vakasaqara na bula. Dua na mataboko a guilecavi toka ga ena itutu ni sala. Sega ni ra dau kauwaitaki koya na tamata, sega ni kauwaitaki vakalevu. Baleta e sega ni dua na ka e tu vua. A vaqo na iVolatabu ni sa rogoca ni sa takoso na Turaga. Kaci vakadomoilevu o Patimo, Jisu, na Luve i Tevita, ni lomani au mai. Kaya vei keda na vosa ni Kalou, sa vosataki koya na tamata. Levu ga na nodra vosataki koya, sa qai toso ga na rorogo ni domona. Jisu, na Luve i Tevita, ni lomani au mai. Kaya na iVolatabu, tu vakadua o Jisu, tukuna me kacivi mai. Lako mai na mataboko, tukuna vua na Turaga, cava o vinakata meu cakava vei iko? Kaya na mataboko, meu rai rawa. Kaya vua o Jisu, lako, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Tolu ga na vakasama au via tinia kina na ivunau oqo ena yakavi talei ni siga edaidai. Tolu saka na vakasama. Kena imatai, despite his deplorable condition, he saw Jesus from the heart. Ya na imatai ni vakasama. E ituvaki vakaloloma ni bula e tu kina na mataboko, raici Jisu tiko mai na yalona, e boko tiko na matana, e waqa tiko na yalona. Mataboko e sega ni rai rawa, ia na yalona na gagadre me yaco vei Jisu, me tarai koya o Jisu. Raica rawa o koya ni bula, rai tale, na inuinui, na vakacegu, na marau e tiko ga vei Jisu. E raica tiko na mataboko, e boko tiko na matana, ia e rai tiko. E kila tiko o koya ni bula e tiko vei Jisu. The Bible said in Matthew 6:22-23, "The eyes is the lamp of the body. If your eyes is blind, and then your whole body will be in darkness." Ke sa butobuto na matamu, ena butobuto na yagomu taucoko. Ke sa rarama na matamu, ena rarama na yagomu taucoko. Sa qai vaqo na iVolatabu, "But if the light within you is darkness, how great your," vakadomobula, nomu vakarerevaki. Ke vinaka na matamu, rarama na yagomu taucoko. Ke ca na matamu, butobuto na yagomu taucoko. Qai dua na tikina bibi e tukuna na Turaga, ke sa buto na lomamu, sa na vakadomobula, dua na tamata vakadomobula o iko. Sa na vakacava nomu vakarerevaki, nomu vakadomobula? Kemuni sa na wekaqu ena yakavi talei ni siga edaidai. Perception is the function of the eyes. It is what you see in your physical eyes, but the visibility of the heart is far more visible than what our physical eyes can see. E yawa cake na vanua e raica na yalomu mai na ka e raica na matamu. Bibi saka na itukutuku vei, sa vei keda ena bogi edaidai. Boko tiko na matana, ia e rai tiko na yalona. E na ka tukuna vei keda na iVolatabu. E raica tiko o koya, se rai tiko mai na vu ni yalona, ni Kalou e rawa ni solia vua e dua tale na yaloka ni mata vou. E rawa ni solia vua e dua tale na inuinui vou. E nuitaka o koya ni o Jisu e rawa ni vakayacora vua e dua na veisau ni bula. Kemuni sa na wekaqu, macawa oqo, sega ni dua na ka na ituvaki ni bula cava ko sotava. Sega ni kila na cava iko kauta tiko mai. Ke sa rai tiko na yalomu, Ke o sa dolava na yalomu, drau na sota vakaidina vata kei Jisu. Na iVola Tabu e tukuna vei keda ena yakavi talei ni siga nikua. His condition did not stop him to call Jesus. When people rebuke him, he continued to cry louder and louder. He said he saw that this is the greatest opportunity for him to meet Jesus. This is the only last chance for him to meet Jesus. And this opportunity might never return again. If I miss this opportunity, I miss it all. Au sega ni kila de dua iko dabe tiko nikua, ke o sa calata na macawa oqo, sa calata taucoko. Opportunity vinaka vei iko na macawa oqo. Dolava na yalomu vei Jisu. So na gauna eda dau sega tu ni taura vakabibi, so na mataqali veivakalotutaki lalai ga vaqo. Eda dau vakatura tu ga vakamamada. Ia, e so na opportunity vinaka dau vinakata na Kalou me sa takoso tiko yani. Takoso tiko yani vei iko. Qai o sogota tiko na yalomu. Ia ni o sa dolava na yalomu, sa curu vakaitaukei sara ga na Turaga me cakava na cakacaka ni veisau kei na cakacaka ni veisereki ki na nomu bula. Karua saka ni vakasama. His personal cost. Kaya na iVola Tabu, ni sa kacivi koya na Turaga, sa biuta laivi na nona itutuvi, sa tu cake ka lako vei Jisu. Kemuni saka na wekaqu ena yakavi siga edaidai, ni kila, sometimes we have to throw away something to get to Jesus. Biuta laivi eso na ka kevaka o sa via lako vei Jisu. Some of us know that Jesus is the hope of life, but still cling to that old habits. Ki na bula makawa ga, to that old coat, katakata vinaka toka kina, ki na itutuvi makawa ga. You have to pay the cost. If you want to get to Jesus, you have to pay the cost. His coat must be valuable to him. He know that he will lose it and he would not have the means to replace it. But he count the cost and willing to pay whatever price was necessary just to get to Jesus. Nikua e levu era sa via lako tu vei Jisu, ia sa rui maleka vei ira na katakata ni tutuvi makawa era sa tutuvi toka kina. Ni da sa via toso ena dua na ilawalawa vou, kemuni saka na wekaqu, a dodonu me da ciqoma me sa biu laivi eso na itutuvi makawa. Da sa via lako ena dua na ilawalawa vou, dodonu me sa biu laivi eso na itutuvi makawa. Ka vaqo o Jisu ena Maciu wase 9, 16 kei na 17, ni rau sega ni dau cula vata na isulu vou kei na isulu makawa, e sega ni dau tawa na waini vou ena tavaya makawa. Sega ni dau tawa vata. Baleta na cava? Na pressure ni ka vou ena basuka laivi na itutuvi makawa ko dau tutuvi tiko kina. The pressure of the new clothes, the pressure of the new wine will burst the old wine skin. Na pressure ni gagadre ni dua na tamata sa via lako vei Jisu ena voroka laivi na makawa, ni ke dau vakabibitaka kei na tutuvi ka tutuvi toka kina. Na pressure ni toso vou e dau voroka laivi na ka makawa. Dau voroka laivi na ka makawa. Kemuni saka na wekaqu, na gagadre ni via rai nei Patimo e sereka laivi na itutuvi makawa ka tutuvi tu kina. E sa mai loma sara ga. Sa lako sara ga mai loma na gagadre ya. Ena vuna sa biuta laivi kina na itutuvi. Au kacivi keda vakakoso ena bogi edaidai. Sega ni nomu itavi mo biuta laivi na itutuvi. Nikua e levu era saga me ra biuta laivi tiko na itutuvi makawa. Sega, e sega ni nomu itavi mo laiva na itutuvi. Laiva tiko na itutuvi. Qo na nomu itavi, nomu itavi mo dolava na yalomu vei Jisu. Baleta na pressure ni toso ya, na pressure ni gagadre ya, ena qai ceburaka laivi na itutuvi makawa. Tutuvi makawa ko tutuvi tiko kina ka vesuki iko tiko ena veigauna kece. Dau levu vei keda, vei na saga mo biuta laivi na itutuvi, o sa qai tutuvi ga vakavinaka, o sa qai moce lutu ga vakavinaka. Ko leqataka na itutuvi, nomu leqa o iko mo gagadre vua na Turaga. Baleta na pressure ni gagadre ya, kaukauwa ni gagadre ya, ena ceburaka ga vakataki koya na veika makawa ko kila ni vesuka tu nomu bula, vesuka tu nomu ilakolako. Au sa tinia ena bogi edaidai. Sa dau yaco na bula ni sa sota na tamata kei na inuinui ni bula, sa i Jisu Karisito ga vakataki koya. Nikua era sa kaila tiko na dauvunau, era vunautaka tiko ni sa i Jisu ga na wali leqa. Era sa uvuca tiko na davui ena siga edaidai. Dina ga ni so era sega tu ni kauwai, ia sa sega ni nodra leqa na dauvunau ya. Sa nodra leqa o ira mera tukuna tiko ga ni o Jisu na wali leqa, na iwali leqa. Tukuni ena matanitu, tukuni ena vanua, tukuni ena vanua ni cakacaka, tukuni ena vuvale, tukuni mai koronivuli, sa tukuni ena veivanua kece ga. Sa sega ni dua na iulubale, sa galala kina koya itukutuku, sa tiko na polo, sa tiko vei keda, eda sa rogoca tiko na itukutuku. Ni drau sa sota vata kei Jisu, Rau sa sota vata kei na inuinui ni bula. Kaya na mataboko vei Jisu, Turaga, au vinakata meu rai. Sega ni vakamacala vakabalavu na mataboko. Just a short and simple confession. I want to see. You don't have to make a long theological compromise statement. Just simple. Au via rai, au via bula. Ya na ka ga au dodonu meu cakava ena macawa oqo. Sega tale levu na ivakamacala, ke o sa gagadre ga, ke o sa vinakata ga mo bula, ke o sa vinakata ga mo sereki, lako mai vei Jisu. Jesus is ready. Sa vakarau tu na Turaga me sereki iko. Nomu itavi ga mo dolava na yalomu, vakaio vua, baleta ni sa i koya ga na inuinui ni bula. Da sa cuva ena masu. Au sureti keda na bogi edaidai. Vanua cava ga o dabe kina, cavuta e dua na qaqa ni masu ni vakavinavinaka vua na Turaga. Au sega ni kila na cava na draki o lako curuma toka. Ia na Kalou duadua ga na inuinui ni bula, koya na qai vakatakila vei iko na dina, ra na sarava kina nona kaukauwa kei na nona vinaka. Nomu itavi ga na bogi nikua mo dolava na yalomu vei Jisu. Kua ni leqataka na ka makawa, kua ni leqataka na itutuvi. Cakacaka ni Yalo Tabu, na cakacaka ni Kalou me na qai sereka laivi. Nomu itavi mo vakaio, taura na imata ni kalawa me lako vei Jisu. Keda dabe tiko ena bogi nikua, so beka e taubale tiko e gaunisala, so beka e vakarorogo tiko mai. Sega ni kila se vei na vanua ko sa tao tu kina. Dua ga na ka au kila, ni ko vakaio vei Jisu, o koya ena sereki iko. Dolava na yalomu ena bogi nikua. Vakavinavinakataka na Turaga. Jiova na neimami Kalou, keimami sa cuva ena nomuni serau. Vakalesui vei kemuni na vakavinavinaka, mo ni dokai, mo ni rokovi. Keimami kila ni keimami gagadre. Duidui na yalo e dabe nikua, o ni kila vakavinaka na Kalou. Au sa masu na yalo e gadrevi kemuni vakaidina. Ni veisotavi ena bogi edaidai. Ni vakatakilai kemuni. Me vaka ga nomuni a vakatakilai kemuni vei Patimo na mataboko. Keimami kerea e dua na Patimo e dabe tiko nikua, e vakarorogo tiko ena bogi edaidai, me yaco vua nomuni veisereki na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni vosa. Dokai me rokovi, lagiti duadua na yacamuni. Keimami sa cuva ka masu ena yaca i Jisu ga, neimami Turaga kei Vakabula. Emeni. Na sere na ika-132, au a kerea ke rawa ni lagati toka na sere oqo. Me cava saka kina na noda lotu, ni na cava saka na sere, eda na qai sureta saka na noda iliuliu na Suasi, turaga ni talatala qase. Me na qai tini na noda lotu ena bogi edai. Sa kerei meda sa tucake mada. Jisu, au sa lako mai niu kila au cala tu. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu na Kalou. Nomuni vosa tale vei keimami ena bogi edaidai. Era tarogi kemuni ena vuku ni dua na tauvimate. Se vu vei rau na nona itubutubu, se cava na vu ni nona tauvimate. O ni a qai sauma ni a tauvimate tu ga, baleta me vakarokorokotaki kina na Kalou. Ia keimami sa vakavinavinaka vakalevu ena italanoa kei Patimio ena bogi edaidai. Sa rawa ni vakarokorokotaki kina na yacamuni na neimami Kalou. Ni vosoti keimami, sa levu na neimami veiraiyaki. Sa levu na neimami vakasaqaqara ena veivakatavuvuli e vuqa e vuravura. Ia sa kauta ga mai vei keimami ena mataboko. Sa i kemuni ga na Karisito na inuinui. O ni na vakasukara tale mai na totoka kei na taucoko ni bula ena nomuni inaki taumada me keimami ucui kemuni ka itovo vata kei kemuni. Ni vakadeitaka Turaga na neimami vakabauta ena yakavi edaidai, me sa rawa ni neimami vakaidina kina na talei, na mana kei na kalougata ni nomuni vosa o ni sa qai vota vei keimami. Vinaka vakalevu sara na nodra bula na nomuni tamata, ni vakalougatataki ira me ra yaga vakalevu tiko na Kalou, me vaka na nomuni veikacivi kei na nomuni veitalai ena nodra bula. Ni vakasukai keimami ena nomuni vakacegu ena bogi edaidai. Keimami sa kerea vata na nomuni loloma levu na neimami Kalou, na loloma i Jisu na neimami iVakabula, na veivakataudeitaki ni Yalomuni na Yalo Tabu, me neimami ena siga oqo me kakua sara ga ni mudu. Sa da cavuta saka tu ga na noda vakavinavinaka vua na noda vulagi dokai ena bogi ni siga nikua, na italatala ni tabacakacaka ni ovisa. Vinaka saka vakalevu na vosa ni Kalou keimami sa mai vakaivaqataki kina ena siga nikua. Sa neimami masu ni na kalougata saka tu na itavi ka vaka kina na vuvale. Vinaka saka vakalevu. Vei keda na bogi ni siga nikua, veisureti tale tu ga ena siga ni mataka, mataka era na mai vakaitavi tiko na vunivola ni marama. Sa nuitaki ni da na yaco tu mai valelevu, me da na mai rogo ivunau tale tiko na siga ni mataka. Na wai katakata ratou veiqaravi tiko na tabacakacaka o Raiwai ena hall ni valenilotu mai Muanikau, mai Nasese. Vinaka vakalevu.